Lôn tanyong na geupeugah-peugah ataupun tersebar haba daripada ureuëng-ureuëng meuideologi ataupun ureuëng-ureuëng chik geutanyoe lam na lam nanggroe, bahkan ureuëng-ureuëng GAM, han geubi seutôt ureuëng, geuyue seutôt garéh indatu. Nyan kiban cara tapahami, Teungku Agam? Teurimong gaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Göt, alhamdulillah, kru seumangat nyang ulôn peumulia Teungku Admiral dan Teungku Peujuang sekalian banmandum nyang na lam room nyoe. Seusunggoh jih nyang geupeutrok lé Teungku Admiral dan tanggapan-tanggapan ureuëng geutanyoe lam grup nyoe, keu Teungku Peujuang banmandum. Nyoe lôn kira nyoe saboh hai nyang cukup göt, cukup jroh, nyoe kheun na keumajuan lah, nyoe kheun lam bahasa Melayu. Karena uroe nyoe bansa Aceh ka sadar jeuet keu bansa Aceh. Dan bék tapeulikot cit ureuëng nyang ka sadar jeuet keu ureuëng Indonesia. Seumangat ureuëng nyang jeuet keu ureuëng Indonesia pih luar biasa cit kan. Peulom nyoe ikeue na peumilihan sarong jaroe gaki jih, nyang jeuet keu gubunur Jawa, nyang jeuet keu peukheun bupati Jawa, nyang ka jeuet keu wali kota Jawa, tetapi hana gubunur Aceh dan hana bupati Jawa di Aceh. Peukheun hana bupati Aceh di Aceh. Nyang na uroe nyoe gubunur Jawa, hierarki kekuasaan jih banmandum seutôt peurintah Jakarta. Nyan luar biasa. Cuman, peue nyang seusunggoh jih geutanyoe inoe na bunoe kalimat polemik. Jadi, polemik nyang dimaksud polemik nyan salah saboh akronim bahasa jih meunoe jih. Sehingga na hana nyang paralel arti jih, hana nyang seiya seukata keutika bansa nyan ka gadôh meuneumat. Meunyoe geutanyoe malam nyoe seutuju bahwa geutanyoe tameunanggroe ngon neugara Aceh, tameunanggroe deungon neugara Aceh, tameunanggroe deungon neugara Aceh, bék salah treuk, saban na ureuëng peugah nanggroe. Nanggroe nyan anak negeri, neugara nyan neugara, state kheun bahasa Inggris, nation. Sabab nyoe bahasa nyoe dari kata-kata, kalimat nyoe makna jih salah-salah treuk iplueng. Meunyoe geutanyoe beutôi-beutôi tameunanggroe deungon neugara Aceh, ata nyoe hana itimoh polemik. Maka, uroe nyoe geutanyoe hana peureulée tapeudebat peukara neuduek neugara Aceh ngon sipa-i. Kareuna sipa-i nyan nakeuh bansa blah di laôt nyang teuka jak peuraja-raja droe nanggroe geutanyoe. Tinggai taparoh jih. Nyoe kheun wali, taparoh jih. Tapeuteubiet jih. Geutanyoe hana talakée meurdehka bansa Aceh bak peunjajah. Pakriban cara geutanyoe, rumoh geutanyoe, neupeue geutanyoe, talakée rumoh bak pencuri, ya itamong lam rumoh geutanyoe. Talakée rumoh bak tikoh, ya itamong lam rumoh geutanyoe. Tapeugleh tikoh supaya bék itoh ék. Beugleh, beugleh, supaya nyan dia taseumbahyang, karena rumoh nyan phon teumpat ibadah. Keudua, teumpat tapeugöt keturunan, tapeugöt aneuk inan. Nyoe beujeulaih lé. Maka meunyoe ureuëng Aceh meurdehka, watée dipeugah keumeurdekaan Aceh, watée dipeuteupat nasib bansa, tujuan jih peue? Beujeuet tameumaté ngon Islam dan tamudeb ngon Islam. Arti jih, hana wéh-wéh geutanyoe dah, hana itimoh polemik di sinan. Karena secara gradual, secara paralel, bansa Aceh nyan setuju, kecuali jih bijéh meujampu nyang ka mangat dimudeb ngon bansa blah di laôt. Maka geukheun antek. Peue makna antek? Saboh bansa dimeuseutia ngon bansa blah di laôt. Nyoe geukheun antek peunjajah, antek bansa asing. Nyoe beujeulaih lé. Ilôn hana dawa ngon ureuëng Aceh meurdehka. Tapi meunyoe na ureuëng Aceh meurdehka, saboh Quran dua boh sumpah, nyan hanjeuet taseutôt lé. Bék tapeugah ureuëng geutanyoe, sabab bék tapeugah pribadi. Pribadi nyan bahaya. Nyang tapeugah meunyoe na, meunyoe na ka na, teuma kan hanjeuet takheun ureuëng. Karena nyoe kan publik nyoe. Nyoe kan narasi publik. Watée ka di dalam jamaah Aceh Merdeka, baru si A, si B, si C. Laén. Oh, meunoe na peukara miseue timoh polemik pernyataan Teungku Darwis. Watée saat geuucapkan nyan, gobnyan sidroe teuntra. Karena teuntra adalah pertahanan negara, sekalipun uroe nyoe lam até geuh lôn yakin mantong Aceh merdeka, tapi di luwa lahiriah, gobnyan ureuëng parlok, ureuëng partai. Mungkin hana tateupeue peue maksud tujuan, tapi kan nyang tabaca kan realita tanyoe. Teuntra adalah mengambil tindakan atas perintah negara untuk melindungi negara. Sedangkan ulama di dalam khazanah Kesultanan Aceh, ulama nyan nakeuh nyang ramé-ramé biasa jih nyan geukheun mufti negara, Malikul Adil, kadi negara, nyan mandum ulama. Sabab Raja Aceh jameun nyan Sultan Iskandar Muda hana jeuet geucok keputusan tanpa persetujuan ulama. Beda ulama uroe nyoe. Hana yue bu saja, yue baca doa, yue amplop. Tapi ya keu ulama menurut lôn kon ulama. Teungku-teungku nyang dikerjasama ngon, nyan lagée contoh, miseu maah tapeugah, bék teupeue cit ureuëng droe nanti jeuet lôn bi penjelasan, MPU miseu. MPU nyan Majelis Permusyawaratan Ulama, meunyoe luwa Aceh ikheun lé awak sistem Indonesia nyan MUI. MUI kabupaten, MUI provinsi kan, Majelis Ulama Indonesia. Di dalam awak nyoe MUI nyoe dikontrol di miyueb hierarki kekuasaan Menteri Agama Indonesia. Sementara Menteri Agama Indonesia hana diuruih Islam saja, mandum agama diuruih. Beuinan kan terjadi gadoh-gadoh. Hai gadoh-gadoh, mana na saboh benda man. Meupeucai mantong na meujampu kan. Meunyoe bu nyang asli, hana meujampu ngon laén, kecuali ka taboh kuah, ka taboh eungkot, ka taboh sayur. Baru geukheun nasi rames ikheun. Nasi rames nyan bahasa Belanda, rames. Nasi campur bahasa Indonesia. Jadi, uroe nyoe teuk takalon di kecamatan. Na teungku dari gampông geutamong keunan geupeuketip-peuketip ureuëng secara hukum Islam. Igah nyan geupajoh gaji bak sistem Indonesia. Geupeunikah ureuëng. Tiep uroe Senin nyan geutabek bendera Indonesia. Geupajoh gaji bak Indonesia, geukeureuja Indonesia. Tapi ateueh nan teungku kan, bék teuakheun ulama ureuëng inan. Nyoe salah, bék tapeuduek nyan ulama ataupun na sebahagian ka geuikot acara. Sabab setiap organisasi, peu keuh organisasi Islam, peu keuh organisasi konvensional yang umum, tetap didaftarkan nyan dan dilindungi oleh hukum Indonesia di Kementerian Hukum dan HAM. Ketika ureuëng nyoe ka geuakui, bunoe ka lheueh lôn peugah bak awal. Contoh Sira jameun. Sira kan sayap sipil yang memperjuangkan referendum di Aceh. Ikheun Sira, informasi rakyat, apa kheun, Sira, Sentral Informasi Referendum for Aceh, ni bahasa Inggris jih. Jadi, awak nyoe beurjih nyan hana soe lawan. Pakon? Karena awak nyan salah saboh sayeuep sipil yang berjuang untuk kemerdekaan melalui referendum. Tetapi ketika Sira nyoe ka jeuet keu partai, nyan jih hana lé. Nyan kheun lôn Sira ka tabeue. Pakon? Karena jih ka diakui Indonesia dan berjuang di dalam tong ék Jawa, tong ék Indonesia. Nyoe harus jelas. Maka setiap organisasi yang tunduk dan patuh di bawah hukum Indonesia, selesailah dengan Aceh. Barangkasoe mantong. Meunyoe nyoe ka jeuet takeucue garéh, geutanyoe hana timoh polemik bunoe. Padahai na timoh polemik meunyoe geutanyoe status tanyoe jelas. Meuseu lagée lôn. Meuseu soe bunoe, Teungku Muhammad, Teungku Admiral. Droeneuh ureuëng Aceh Merdeka bukan? Ya. Hana timoh polemik tanyoe. Ureuëng Aceh Merdeka hana timoh polemik. Katanyoe sumpah saban, neupeue saban, akidah saban, ucap bukon, ideologi saban, neupeue saban. Dan tanyoe warga negara Aceh lom. Sekalipun uroe nyoe Indonesia, bukon Aceh golom diakui sebagai United Nation, diakui oleh PBB. Tetapi nyan langkah keunan ka akan menuju keunan geutanyoe. Beuyakin dan percaya bahwa Aceh nyoe mantong na harapan selama bangsa Aceh nyan geutem lawan kezaliman dan penjajahan di Aceh nyan. Meunyoe bangsa Aceh nyan geuteusoe droe geuh lagée cerita Teungku Admiral bunoe. Jadi geutanyoe hana peue-peue, hana akan timoh polemik ketika geutanyoe status tanyoe jelas. Maka ilôn hana lôn tem debat ngon ureuëng-ureuëng nyang cinta Indonesia. Dawan treuk. Beulông jak peugah that hana teumé deungoe. Itanyoe pih lagée nyan cit hana teumé deungoe peue nyang jipeugah. Jadi persis lagée ren. Meunyoe ren meusapat ya rhot gita pui kan. Ya ren jih hantom teumé jih bak saboh saat. Hana titik temu nyoe ren gita pui. Ha, jadi nyang geutanyong lé Teungku Muhammad. Sekalian laju Teungku Agam, buet nyoe buet meukurée kon buet teumirée ya. Berarti kon seutôt ureuëng tapi seutôt rauh indatu. Kemudian buet nyoe, buet berjuang nyoe buet meukurée, kon buet teumirée-teumirée nyan. dua boh, tulông neupaparkan dia untuk tasah balik. Terima kasih. Jeuet. Lôn peujeulaih ilée peukara seutôt Rauf Indatu nyang sabe geuucapkan oleh droe geuh Paduka Yang Mulia Almarhum Al-Syahid Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro. Kiban nyang geumeusut seutôt Rauf Indatu. Berarti negara Aceh nyan mantong kekal. Hukum negara Aceh nyan Islam. Geutamah lom lé wali na Sumpah Aceh Merdeka keu para peujuang. Sabab disinan deuh nilai janji sidroe peujuang terhadap Allah. Karena tanyoe nyang taberjuang nyan hukum Allah. Lheueh nanggroe Aceh mantong keukai, hukum negara Aceh mantong hana geugantoe. Nan Aceh pih hana geugantoe, sistem pih hana geugantoe. Nyang meugantoe adalah peumarentahan jih watée wali geupeunyata droe geuh sidroe deklarator. Nyang geumaksud seutôt Rauf Indatu, lagée awai indatu geutanyoe peugiban geupeubuet watée geupicrok Belanda, geupakée hukum dasar negara Aceh. Geumumat ngon hukum negara Islam. Geumumat ngon hukum akidah-akidah perjuangan Islam. Nyang geukheun seutôt Rauf Indatu. Lam bahasa Inggréh ikheun, nanggroe nyang kana hanjeuet taböh, arti jih established state. Nanggroe seunambong hanjeuet taböh nyang geukheun successor state. Maka wali watée geupeugah haba di tingkat internasional, hantom geujak peugah geuseutôt droe. Awak kamoe nyoe ureuëng peutimang Rauf Indatu, tapi lam bahasa Inggréh kan. Dapeuet legalitas jih. Memang Aceh 1205 mantong ka diakui, 1500 Masehi nyan, bak kebangkitan Islam kan bak abad ke-15. Aceh nyoe lagée geucerita lé Teungku Admiral bunoe, bahwa geutanyoe saboh khalifah bermitra geukheun, berkoalisi raya, ha, dengan Khalifah Utsmaniyah di Turki, Islam terbesar watée dibangkitkan kebangkitan Islam bak abad ke-15. Jadi nyang geukheun nyan Rauf Indatu, na hubungan emosional nyang hanjeuet dipisahkan antara ureuëng jameun geutanyoe, raja-raja geutanyoe, kesultanan geutanyoe sampai ngon detik nyoe. Man pakon berubah dari kesultanan menjadi kewalian? Lheueh saja Raja Muhammad Daud Syah ditawan oleh Belanda, geugantoe oleh Teungku Muhammad Saman di Tiro, geukheun Teungku Syik di Tiro. Cuman paléh ceulaka sipa-i jak peugah pahlawan nasional Indonesia. Man di ureuëng geutanyoe nyang hana muphom, bék takheun lamiet lah. Nyang hana muphom ka keuh jak teurimong, nyan sebetulnya penghinaan terhadap wali negara pertama Aceh. Pakon geukheun nyan wali? Karena geugeulantoe raja. Dan dalam pelaksanaan mamandum peukeuh tata tertib, tata negara, hukum negara, mamandum berdasarkan Islam. Nyan peureulée geukheun Rauf Indatu. Sementara ta'zun geutanyoe nyang ka teudong Islam nyan hanjeuet tarubah lé. Meunyoe na uroe nyoe ureuëng Aceh cuba-cuba di miak peugah, na tadeungoe aju lah isu-isu RIA, Republik Islam Aceh, Depupui peugah. Nyoe kheun wali, hanjeuet tapeudong nanggroe republik. Nyan keu ata umum nyan. Nyan ata bansa Aceh. Republik nyan bahasa Laten. Kan ata umum. Nanggroe meunyoe ata umum persis lagée WC umum ngon WC rumoh, beda kan? Hana wibawa nanggroe nyan meunyoe nanggroe republik. Lheueh takalon uroe nyoe. Walaupun ka peureutôh thon republik nyoe diperjuangkan lé Amerika menjadi pengaruh dunia terbesar nyang dilikot jih kapitalisme, kapitalis. Jadi ketika nanggroe demokrasi neukalon dari Amerika, dari pat di benua Amerika, mulai dari Antartika, dari ateueh racok, dari Kutub Utara. Dari Antartika u yup jih, Kanada u yup jih, Amerika 50 negara bagian, u yup jih, New Mexico u yup jih, Venezuela, Panama, Panama Canal, Caracas, Venezuela, apa kheun, Suriname, Uruguay, Paraguay, Bolivia, Chili, nyan lôn suson babeh. Óh lheueh nyan, Argentina, sampai Brazil, sampai u yup jih. Nyan mamandum negara demokrasi nyang hana adab manusia jih di sinan. Karena terjadi luar biasa kriminal. Karena negara hana berwibawa, karena 5 thon sigoe peuteuntée nanggroe demokrasi. Sementara meunyoe tapeugah demokrasi nyoe beungéh di Amerika. Hana di donya nyoe, di dalam agama Islam, dari rakyat oleh rakyat untuk rakyat, nyan mendewakan manusia, nyan syirik geukheun. Nyang na dari Allah kepada rakyat, kembali kepada Allah. Salah saboh contoh maksud jih. Meusé di dalam surat Al-Quran, nyoe meunyoe salah neutegur, lôn pih kon teungku. Bismillahirrahmanirrahim. "Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in." Tegakkanlah salat, bayarkanlah zakat, Sujud dan rukuk kepada-Ku, kata Allah. Di sinan bahwa gadôh arti demokrasi. Karena meunyoe demokrasi nyan artinya demokratos, berasal dari bahasa Yunani kuno. Dicok dari zaman Romawi keudéh. Mana mungkin dari rakyat, oleh rakyat, untuk rakyat. Pat iduek Allah di sinan? Berarti kan menghina manusia. Dia dewa manusia menjadi Tuhan. Maka pakon idrop Abu Bakar Bashir kan? Dia peuteubiet kalimat nyan kan? Nyoe lakée meu'ah, beutôi jih han jeuet tabu, han jeuet taceurita. Sensitif bak ureuëng droe. Maka jih uroe nyoe, hai teungku-teungku meutuwah, geutanyoe nyoe na dasar droe teuh han jeuet tarubah. Nyang ka jeulaih teungku nyan untuk jeuet tadiskusi. Oke, nyoe peukara han jeuet tatirée, wajéb tameugurée. Makna nyang seusunggoh jih, han jeuet tatirée, wajéb tameugurée, arti jih, ureuëng Aceh nyoe na peundidikan nasional Aceh. Peue nyang geukheun peundidikan nasional Aceh? Di dalamnya na peundidikan identiti dan peundidikan digniti. Peundidikan tatusoe droe geukheun identiti bahasa Inggris. Peundidikan digniti, ketika geutanyoe ka tatusoe droe teuh, kiban geukheun tatusoe droe? Geutanyoe beragama Islam, berdasarkan Islam, negara Islam, kesultanan Islam, sejarah Islam, neupeue Islam. Oke, nyan jeulaih. Baru lahé lah geutanyoe geukheun. Secara automatically, we got dignity, prestige keu bahasa Inggris. Dignity nyan marwah. Bansa Aceh nyan beumarwah ketika bansa Aceh na peundidikan nyang dididik. Maka bansa Aceh nyan hana beubeue geutanyoe ketika ka teuucap droe teuh sebagai bansa Aceh. Karena setiap Islam nyan mengajarkan ureuëng taat dan patuh perintah Allah. Ketika bansa nyang ka iteubiet dari Islam, bebaslah bansa nyan, lagée bansa sekuler. Uroe nyoe kan bibeuh kan? Pakon na korupsi di Indonesia? Karena Pancasila, sekuler. Pakon di dalam Islam han jeuet korupsi, koh jaroe nyoe cumcu. Karena han jeuet bebas, karena geutanyoe, setiap ureuëng Aceh, setiap bansa Aceh na adab, berakhlakul karimah, nyang han jeuet tapeubibeuh droe dari segala kezaliman, dari segala kebatilan. Tetapi wajib taat dan patuh di bawah perintah Allah, kon di bawah perintah Soekarno. Meunyoe di bawah Soekarno, beutôi lah. Kacue-cue jeuet, kiek-kiek punggong nyan, dihina geutanyoe bak 1 Muharram, konser nyoe, konser jih, lonte nyoe, lonte jih, rata hotel, jieb minuman, jieb nyoe. Ci lagée nyan nanggroe sekuler, nanggroe demokrasi. Maka geupeugah lé wali, geutanyoe nanggroe taseutôt nanggroe Raus indatu supaya bék teujadi keuzaliman-keuzaliman nyang takalon uroe nyoe sehingga ramé aneuëk muda Aceh uroe nyoe plueng Malaya. Kadang lakée meu'ah meurayeuk that. Hana tatuoh geutanyoe. Kadang ureuëng-ureuëng inong pih ka jak meuranto. Trok keudeh ka jeuet keu kuli rumoh Melayu atau kuli rumoh Cina. Peue teuma peubuet rumoh? Hana tateupeue kan. Minimal ka dihina geutanyoe, ka teuhina geutanyoe ka jeuet keu kuli rumoh gob. Sementara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geuutuskan lé Allah trok keu muka bumoe nyoe untuk geupeumerdeka perbudakan, supaya manusia nyan sama di hadapan Allah, kecuali iman dan takwamu. Meunan ilée, dua meutuah, leubeh kureueng lakée meu'ah. Assalamualaikum.